Yr ymwelwyr ar y blaen o driffwynt. Bylchiad hyfryd gan Tudur Jones. Cymorth yn cyrraedd. Yr eng flaen a Gareth Parry yn cario nawr. Opsiynau, naill ochr ar y llall. Yr ymwelwyr di wneud y siwrnau hir lawr. Pas hyfryd mas yn Llydan. Mae'r cais yn mynd i ddod i Osian Llywelyn. Cais cyntaf y Brynawn yn 1-2 i'r ymwelwyr. Rygbi Gogledd Cymru. 10 pwynt o fantes gan yr ymwelwyr. Cyfle gwirioneddol fan hyn i Lanymddyfri. Cam Lewis. Bel o dan i Gysele. Dyw'r sgarmes yma ddim yn symud. Mae di'r law mas. Nadi. Mae nhw am chwarae. Warren a dwi'n gallu mynd yr holl ffordd. Nid gwyn yw'r linell chi moyn yn Llanymddyfri, ond melyn. A di Jack Davies yn mynd i groesi'r llinell, ond di ma fe. Cais cyntaf y Brynawn i'r porthmyn yn dod i'r cefnwr, Jack Davies. Rygbi Gogledd Cymru nôl ar y bel unwaith eto. Dwi'n thirst i bod yn amlwg yn mas yn Llydan i Caio Parry, maen nhw'n mynd nawr. Lewis Williams. O, lawr yr ochr dywyll, mae Tudur Jones yn mynd, y bwlch bach yn agor i'r mewnwr bach bywiog. Ail gais i'r ymwelwyr, a maen nhw'n ymestyn i mantes. Canol y lain, MacDonald, Hughes. Dwi'n gweld bwlch. Bach gormod ar y gic na o bosib. A Caio Parry, ni'n gyd yn gwybod pwy mae'r beryglus i'r gŵr yma. Bwlch o'i flan, Cami nôl tu fewn. Ochr Gami, o di'r bas. O, pas hyfryd gan Jones i'r ail reng. O, James Brown yn croesi cracker o gais i Rygbi Gogledd Cymru. 15 pwynt o fantes gan nhw. Eilyddion ar y ca. Nifer o'n nhw nawr i Lanymddyfri. Maen nhw'n cwrso. Mae mantes dyn nhw'n mynd hefyd o'r sgrym na dymchwel. Llia Morgan. Ddim yn mynd i man yng nghanol cae. Yn y bel yno i Lee Rees. Hughes, dwylo da i Warren. Warren ar y tu fas. Warren ar garlamod yw e'n cyrraedd. O, nadi, nid gwyn i'r linell chi moyn, ond melyn a Ioan Hughes sy'n croesi. Lain hyfryd gan y maswr. Llanymddyfri yn cwrso'r gêm. Lain dda ar hyrddiad yn 1-2 hefyd. Edrych am gais arall. 11 pwynt o fantes gan Rygbi Gogledd Cymru. Modfeddi yn Bryn. Nawr mae'r porthmyn. O'r ochr dywyll mae Chris Long yn mynd. A fe'n tirio just yn cael y bel ar y linell. Medd yn dyfarnwr ni Rhys Jones. Rygbi Gogledd Cymru. Wedi cael gormod o'r bel yn yr ail hanner yma. Ni'n gwybod pa mae'r beryglus i nhw. Pas, yn amlan, fflat ar i orau oedd y bas yna o'r wythwr Sam Williams. Fe'n cael y bel nôl. Llydan maen nhw'n mynd. Jones yn cario y bas i Caio Parry. Caio Parry yn tirio cais gwych arall i'r ymwelwyr. Rygbi Gogledd Cymru. Cais pwynt bonus. Angen rhywbeth i ddigwydd nawr ar y porthmyn. 13 pwynt o fantes gan Rygbi Gogledd Cymru. Pawb yn tasgu mewn i'r sgarmes yma. Melyn yw'r darged, y linell felyn yna. Lee Rees oedd wedi gweld rhywbeth. Mas yn Llydan, falle mae Ioan Hughes wedi cic a draws y cae. O, dadlwytho nôl tu fewn i Jack Davies. Ail gais i'r cefnwr. Cais holl bwysig i Lanymddyfri. Mae yna obeth. Dyma ni de, y cyfle ola i'r porthmyn. Maen nhw nôl o fewn 6. Diolch i trosiad gwych Ioan Hughes. Gweithio'r bel yn ôl. Tian Sparrow yn cyrraedd yn y penwisg. Glas yna. Le mae'r sgarmes yma mynd yn hyrddio dros y llinell gais. A'r bel lawr. Rhys Jones a'i law yn yr awyr. Y trosiad i ddod. Gallai hon fod yn ddramatig iawn. Yr awel tu ôl i Ioan Hughes. Y gic yma i ennill y gêm i'r porthmyn. I Anel yn gywir. Mi fydd y clwb yn ferw yn Llanymddyfri heno. Nhw sy'n fuddigol adre mewn gêm hollol wych. Llanymddyfri 36, Rygbi Gogledd Cymru 35.